Lights on. Hallelujah. Thank you, Jesus. May magarabi yung kabsat? Thank you, Jesus. Hallelujah. Alright. Isabay nga mirubik yung mensahe ti Apo kada tayo kabsat kit. Kung runa akong napagyamanin tayo ni Pastor nga awan ti sarding ti anos na nga ang subsuporta ti ministry tayo. Ang kit din, uray no Ilocano Bible Study kit makita tayo suna. So man no awan pa nga makita kit may ikawa no pa aging nga makita kit amok to nga at dati ko na dati the presence na no pa. So nga Pastor, we thank you for your love and support for our ministry. Kit tayo nga kapamilya nga MEC, for all of you who are here, magyaman kami, and marong ken manang, magyaman kami mit, nakadanong kayo mit itang arabi, kit magyaman kami launay. Ken, maudi nga pagyamanan kit, tayo pagpadiyag nga sa ako ni Emma na anos launay, kanya. So nga nung mabalingkit, pagyamanan tayo ni Isunan. Amen? Kaya kung sasakbay nga, ilabig ti mensahe ito itang arabi, ipalubos naman pa'y kakapsat nga, ipalagi po tayo di na udya, mensahe tayo, idi 5 sa bulan, masarakan ni San Marcos, Kapitulo 9, versikulo 14, aging gana, Dadikit may panggep, iti may isang ubing nga linuganan, tidakis nga espiritu, nung malagi po kapsat kit, may sabi dati may papanitibasit apamati day di amana nga nagpatulong kini Apo tayo Jesus. Amen. Ket naipalagip kada tayo nga inikan na tayo amin ti Apo iti rukod iti pamati. Masarakan ni taga Roma Kapitulo 12, versikulo 3. Dito ko na nga po, inikan na tayo iti pamati, rukod ti pamati. So nga, datayo amin nga kapsat, at dati pamati nga inted ti Apo kada tayo. Bigbigin tayo man nga daktil winubasit, at kada tayo dayjay. So nga, datayo nga ada ditoy, namnamain mimet nga dumakdaktil tupay ti pamati tayo, apay, gabot at ti pamati, kit umay, babaen iti panagdingeg ti sao ni Apo tayo Hesus Kristo. Amen? May palagip kada tayo nga napadakkel dahi iti apamati, babaen iti panagdingeg. Iso nga dahil tayo Apo, iso ti kanayon ko mga luklokatan tayo, kinbasbasahin tayo, no kayat tayo nga padakkelin ti pamati tayo. Amen? Dahil ti sao, ti Apo, dahil Biblia. Yan ti may isang pamuspusan amang padakkel ti pamati tayo, kakabsat, ket babaen iti panagkararag. Nga isupay dahil ta DJ, insursuro pa ni Pastor tayo di kalman, panagkararag. Amen? Hallelujah. Sinong orad kada tayo, iti nakasaganan, mapadakkel, ken mapatipker ti pamati da. Da kayo nga amin nga, da dito'y kakabsat, da kayo da dito'y. Amen? Kaya sakbay nga irugik ti mensahe tayo, itang arabii, dumawat tayo nga rodmet, iti tulong iti Espiritu Santo nga mangidalan. Iti mensahe ti Apo, itang arabii, babayan iti panagkararag tayo. Amen? Hallelujah. Agdumog tayo man amin kakabsat, akas pagilasinan iti gagar tayo ngagdingeg kadagiti iso amin nga ipakaam mo ti Apo kada tayo itang rabii. Amen? Kararagak tayo. Managayat kinang managparabor nga amang nga Diyos, agyaman kami manen iti dati nga rabii, ni ka na kami manen iti gundaway nga agdingeg kadagiti nasantuan nga sa Apo, kit Espiritu Santo si katidawaten mi,
nga manglukag ka dagitoy puspuso mi Apo. Sika ti pagdawatan iti tulong amang patigker ka dagitoy pamati mi ken ka Apo Jesucristo. Gapu ta sika iti ingkari ti Apo Jesus nga agtalinaed kada kami. Et Espiritu Santo dahil nga mensahe at sabi ko matagapu da amin ken ka. Ket no anyaman ti may balikas nga anyaman nga sao nga rumor ditoy bibig ko Apo mahan nga gapu ken ka. Ket Apo tulungan na kami amin nga mangikat. Tulungan na kami amin nga ang forget Apo. Tapno tilaing timik mo, tapno laing ti saom Apo iti malagit mo. Tinsulaing iti palagit mo kada kami Apo. Apo amok na dagiti dadto mga karabsat ko ket adu dagiti rek-reknain da, adu dagiti sagsagabain da, adu dagiti mangpadpadagsen kaditi puso ken reknata ket Apo gapu ta adda ka ditoy tingnami tangarabi sikat ipagdawatan mi iti pigsa ken kapya Apo. Tapno iti amin nga isaon kada kami ket maawat ni amin. Sigan iti mga dalan iti dito nga serbisyo Apo. Ta dito nga serbisyo isu pisado ken ka. Ket dawatik amin dagito ibabaen iti nasantuan anagan mo Apo Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sungod ka kasat daydi na udi nga mensahe tayo ket may papan iti maysa nga ama. Ken ti anak na nga naluganan ti demonyo no malagi di kakabsat ket nuhaan kay YouTube at DJ kuha tay mensahe tayo diyan tabi di Facebook tayo no kahit yung may palagip kada kayo ket daytoy ang mensahe tayo itang Arabi ket may panggamit iti maysa nga ina ken ti anak na nga babae naluganan met laing iti demonyo so nga hanggang dagiti tema ti mensahe tayo kakabsat nga dagiti anak tayo nga maluluganan iti demonyo ngem daytoy ti sao ti Apo nga kayat na nga iwaragawag kada tayo itang Arabi. Dagiti nga mga naganak daydi mo na daydi nga ama ken daydi nga ina agpada dagitoy nga ti anak daket linuganan ti demonyo nga masapul da iti tulong amang paksyat iti demonyo agpada dagitoy nga naganak nga nangipakita iti panagayat da iti anak da babaen iti panagsikap da nga nagpatulong kini Apo tayo Jesus. Amen. Tilaing nagdakkelan nga nagdumaan da kakabsat daydi ama ken daydi nga ina ita ket daydi ama kapututan ti Apo tayo Jesus nga Hudyo. Ngem daytoy ina ita ket Griego. Tapno nalalay tayo nga maawatan daytoy sitwasyon daytoy nga ina, masabol tayo nga malagip ti mission ni Apo tayo Jesus. Amen. Daytoy ti kunana di San Lucas kapitulo 4 versikulo 18 ken 19, daytoy ti kunana adda kanyak ti espiritu ti Apo. Pinili nak amang ikasabay iti naimbag adamag kadagiti na panglaw, imbaon nak amang iwaragawag iti pannakawayawaya dagiti balod, iti pannakakita manen dagiti bulsek, iti pannaka rupat dagiti maparparigat, ken mangipakaammo adintengen ti tiempo apanang sugot ti Apo kadagiti tattao na. Dagiti nga tattao na ket dagiti Hudyo. Idi imbaga na daytoy kakabsat ket napan iti uneg iti sinagoga ta isu ti pagigyanan da dagiti nga daydayaw iti Dios idi. Inuray pa ita. Isu nga napan iti uneg ti sinagoga sana imbaga imbalikas dagiti nga sao. Ket daytoy nga sao Apo ti Apo ket nagapu iti libro ti Isaias. Daan at tulag. Amen? Tigayat na nga sa mga kakabsat ket dagiti tattao na nga Hudyo.
Dahito ti nangiwaragawagan na dati nga sao, dati ti nangi kasabaan na dati nga nadaman. Imay ni Apo tayo Jesus para kadagiti Hudyo tamanipod pay idi at dati kari ti Dios kadakwada nga mangted to iti manubot mangisalakan yang nanayon nga ari mangted ti kapya ken adupay nga kari ti Dios kadakwada. Ket ti Dios awan ti karina nga haan na atungpalen. Amen. Isumit dayta ti rason na nga datayo nga Kristiyano masapul tayo nga basahen daytoy nga Biblia tapno maamuan tayo met dagiti karina kada tayo nga mamati ken kuana. Amen. Isun masapul tayo nga ikakali kaguman nga adalin daytoy. Isu mano adati tiempo yo kakabsat ket dumanon kayo ditoy kada Lunes. Tanong nuha niya serbisyo ti aramiden ni ket Bible study kami. Kino adati kahit yung adamagen, kahit yung maamuan, may panggep iti sao ti Apo, ket ti Espiritu Santo iti mangidalan, mangisuro ken isuna tayo isuna pa iti mangipalagip. Kadagitoy nga nasantuan nga sao. So manu adati tiempo yo kakabsat dumanon kayo amin wen. Isu nga dagiti Hudyo laeng iti inununaan ni Apo tayo Jesus nga inkas kasabaan. Apay gapo iti daytoy nga kari ti Dios. Ket uray idi imbaon na dagiti adalan na daytoy ti kuna iti paset iti Biblia a masarakan iti San Mateo kapitulo 10 versikulo 5 aging kana 8 daytoy ti kunana. Imbaon ni Jesus dagiti 12 kastoy ti imbilin na kadakwada. Di kayo mapan iti uray sa dinno adaga dagiti hentil. Wenno iti uray sa dinno nga ili dagiti Samaritano. Ngem in kayo ket di kadagiti napukaw a karnero iti nasyon ti Israel. In kayo'y kasabaday to'y asidegen ti pagaryan ti langit maysa daytoy nga kari ti Apo kadakwada ibi. Paimbagen nyo dagiti masakit, pagungaren nyo dagiti natay, agasan nyo dagiti agkukutel ken paksyatin nyo dagiti demonyo. Awan imbayad yu iti inawat yu ngarud diyu pabayadan ti ipaayo. So nga uray iti imbaon na dagiti adalan na iti daytoy dagiti instruction yung bagana di kayo mapan kunana iti uray sa dinno adaga dagiti hentil kapsaket dagiti so amin nga tao nga haan nga parte iti tribo ti Israel kapsat daytoy ti rugi ti mensahe iti nangikas kasabaan ni Apo Jesus idi. Apay gapu iti kari ti Dios kadakwada. Nga isuda iti inlasin na akas tao na. Basta tao na. Hallelujah. Ulitik man nga rin kakabsat. Dagito nga milagro nga inaramid da ni Apo tayo Jesus ken dagiti imbilin na nga aramidin da dagiti adalan na para kadagiti laeng Hudyo. Apay gapu sakbay nga adda iti nasyon nga Israel adda ti maysa nga lalaki nga agnagan Abraham nga nagdingeg nagtalek ken nagtulnog kadagiti pagayatan ti Dios. Ket isu ti nakikaryan ti Dios nga isunto ti agbalin nga ama ti adu a nasyon. Ket ti umuna nga nasyon ket isu daytoy Israel. Ket ita tadayta nga impormasyon ket sa diway ti panunod tayo irugik man nga rod abasaen ti San Mateo
Kapitulo 15, pagrugi, ti versikulo 21 hingga na 28. Nga isu ti paggapuan ti mensahe tayo itang rabi. Irugin nga din kakabsat. 21. Pimanaw ni Jesus iti dayta lugar ket napan iti asideg ti Tiro ken Sidon. Dati nga lugar nga pinanawon na kakabsat ket ijay Genesaret. Masarakan ijay San Marco kapitulo 6 versikulo 53 daytoy. 22. Napan ken kuana ti maysa a babayi a taga Kanaan. Ken agnaed iti dayta adiso ket kinunana, Apo, anak ni David, kaasyan nak kadi. Liluganan ti demonyo ti anak ko a babae ket marigatan no unay. Maysa a babae a taga Kanaan. Daytoy haan nga Hudyo. Amen. 23. Ngem saan a sinumbatan ni Jesus? Immasideg dagiti adalan na ket kinunada. Patgamon ti dawat nata, di ket agikikes a sumursurot kada tayo. Apay asaan a sinumbatan ni Jesus? Kakabsat, gapu ta saan nga Hudyo daytoy a babae. Amen. Kinuna ni Jesus, naibaunak laeng kadagiti na iyaw awan at tao ti Israel. 25. Ngem napan nagparintumig ti babae iti sango. Sango ni Jesus sana kinuna. Tulungan na Apo. Tulungan na Apo. Hallelujah. Ngayon dahil din baga ni Apo Jesus. Saan arumbeng nga alaen ti kanen dagiti ubing sa ipurwak kadagiti aso. Naman Jesus. Aso. Dahil nga aso, kunarion iti Griego. Dahil nga aso nga na isaod dito ket deti Griego nga kunarion. Deti ka nasawin ket dagiti ubing, dagiti uken nga aso nga saan nga kasla atap dagiti tarakenti dagiti taraken dakilan nga pa ay makikita tayo dagiti pabasi. So nga handa nga atap ngem aso ket aso ang ngay tuling Apo may sa Hudyo. Amen. Gapu ta saan nga Hudyo ti babae kasla aso ti panangituding dagiti Hudyo kadagiti hentil idi. 27. Agpayso ta kunam Apo, insungbat ti babae, ngem uray dagiti aso kaninda dagiti murkat a marigreg iti sirok ti lamisaan ti Apo da. Iti kasta kinuna ni Jesus kinkuana, babae, dakkel ti pamating, maited ken ka ti dawat mo. Ken iti daytamit lang nga oras, imimbag ti anak na. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kakabsat tapno at adupay ti pan nakaawat tayo. Dati nga pasit iti Biblia. Basaik man dahito nga napasamak mitlaeng ngem ijay libro ni San Marco. Mangrugi ijay kapitulo 7 versikulo 24 hingga 30. Dati di ko na pimanaw ni Jesus sa jay ket napan iti lugar nga asideg iti siyudad ti Tiro. Naglagipin ti nga kakabsat nga dayjay nga lugar nga pinanawan na ket ijay Genesaret. Dagos iti may sa abalay, di na kumakayat nga adda makaammo iti ayan na. Ngem naamuan latta dagiti tattao. Ni Apo tayo Jesus
Pimanaw di Genesaret, kahit na pumatay, nalimit, nga mapanig nga lugar, ngem, ang mudalata. Hindi na kumakayat nga da makaamu, ayan na, ngem, naamuan lata dagiti tao. Uray no awan pailay, iti Facebook, wenno Twitter, Instagram da idi. Kanya kasla kadatoyitan ka kabsadkit, may sala nga step mo nga darwarkit ang muda nga awang kadita unik ti balay mon. Amen? Uray no awang paila dagiti kwada nga idi, ni Apo tayo Jesus. Ni Apo tayo Jesus kakabsat, isud ti rupa. Isud ti ladawan. Kakabsat, isud ti face. Iti daytoy abok. Ni Apo tayo Jesus kakabsat, isud ti face. Iti daytoy abok. Ti ladawan. Iti haan na makita at Diyos. So dayta ni Apo tayo Jesus. Hallelujah. Isu nga naamuan lang kadagiti tao, ayan na. 25. Aday di may nga ina, dinuganan ti dakes nga espiritu ti anak na babae, nadamag na ti maipapan, ken ni Jesus ket dinagdagos na, tinapan ken kuana, sa nagparintuming, iti sa kaanan na. Kakabsat, saan laing nga napan kini Jesus no diket nagparintuming pa iti sa kaanan na, sa kaanan ti Apo. Iti San Matthew, bagada nga nagparintuming laing. Ngayon dito San Marco, ni Apo Jesus, sa kaanan na nagparintuming sa dinawa ti tulong. Amen? 26. Griego dati a babae, na ianak iti Phoenicia, may nga ili iti Syria, nagpakpakaasi. Apaksyatin kuma ni Jesus ti demonyo ang naglugan iti anak na. 27 kinunan ni Jesus, masapul apakanin nga umuna. Masapul nga pakanin nga umuna dagiti ubing. Tasaan arumbeng nga alain ti kanenda sa ipurwak ka dagiti aso. Uray da tayo medket nga naganak, unahin tayo med nga pakanin dagiti ubing tayo hangket din. Uray no kasunod ti panagayat tayo kadagiti taraken tayo nga animal kit, unahin tayo med dagiti anak tayo nga pakanin dagiti ubing. Isu dayto iti ibagbagan nga Jesus kada iti nga ina. 28. Kuna daytoy babae, agpaisot ako ng Apo, kinunat ti babae, ngem dagiti aso nga adda iti siro ti lamisaan, kanen damit dagiti regreg dagiti ubing. Kinunat ni Jesus, gapu iti daytoy a panagsaom, mabalinmon ti agawin. Immanuel, ti dakes nga espiritu iti anak mo. Verse 30, nagawid nga rin ti babae, ket nasampitan na ti anak na nga agitid ta. Kasi tatal na, tapudno a Immanuel, ti demonyo, kenkuana. Hallelujah. Kakabsat, babaen iti daytoy nga paset iti Biblia, mapaneknikan iti naisurat iti taga-Roma, kapitulo 12, versikulo 3. Nga adda ti rupot ti pamati nga iti Diyos kadatoyo amin. Amen? Naglagipin tayo dati nga babae nga haan nga Hudyo, ngem adda met pamati na. Kaya iti kalpasan na dati nga istorya kit dakkel pa iti pamati na. Dakkel pa iti pamati na yung dagiti adalan ti Apo. Kapag dati nga ina, dahil ilain nga ina, kin day two may nga next nga servisyo tayo, tududwa dalaeng nga nangibagaan ni Apo Jesus nga dakkel ti pamati. Daytoy kin day centurion. Ket kaanda pa nga Hudyo. Hallelujah. Kakabsat,
Hudyo tayo man wenno hentil, at datirukod apang mating iti Diyos kada tayo. Ket adda kada tayo iti mang tarigagay amang padakel iti daytoy apang mati, ta addamit daytoy. Addamit daytoy sa uti Diyos apakasusuran tayo. Amen. Datayo mit itangada ditoy ken dagiti tumet makangeg to daytoy a mensahe. Adda dagiti palagip ti Apo kada tayo nga aramiden tayo no kayat tayo pay nga padakkelen daytoy arukod a pammati nga adda kada tayo ita. Ti mo nakakabsat no adda problema ni Jesus ti pagkamangam. Ulitin man yung kakabsat. No adda problema ni Jesus ti pagkamangam. Awanin ti sabali nga mayat at tumulong iti anyaman a klase ti problema tayo dakkel man wenno basi ni Apo tayo Jesus laan. Hallelujah. That you pa iti panagimbitar na para kada tayo nga agligliga. Dito iti panagimbitar ni Apo tayo Jesus nga agsagsagabay ta, pati nga madagdag sinan. Masarakan ni San Matthew 11, versikulo 28, dito na nga, umay kayo kanyak, da kayo nga agligligat, ken madagdag sinan, ta pa inanain kayo. Umay kayo. No adaman ti problema to ita kakapsat, ibaga ti Apo kada tayo ita, umay ka kanya. No adaman ti problema may ti relasyon mo kakapsat, ibaga ni Apo Jesus ken ka ita, umay ka kanya. Basit man mo dakkel ti problema tayo kakapsat, ni Apo Jesus laeng ti pagkamangam. Hallelujah. May kadwa kakabsat. Ti naimbag adamag. Iti mensahe tayo itang arabii kung natin nasantuan na surat ang nagapu iti San Marcos Kapitulo 7, versikulo 25. Nabasa tatay. Aday ti maysta nga ina, dinuganan ti dakes nga espiritu ti anak na babae, na damag na ti may papan ken ni Jesus, ket dinagdagos na tinapan ken kuana sa nagparintumeng ti sakaan. Daytoy nga ina na damag na nga adda maysa nga agar-aramid iti naduma-duma nga milagro. Adda iti maysa nga agar-aramid iti hallelujah. May dumduma apakaislasinan. Agpaksyat iti demonyo ken naduma-duma nga saksakitin dagiti tattao. Didilaeng tinadamag na. Hallelujah. Kakabsat kaputa na damag na daytoy napanisuna kini Apo Jesus na nagpapakaasi. Kakabsat dagitoy nga hentil ammo damit ket dagiti panangkita dagiti Hudyo kadakwada. Isa man no itutuloy ti nga basahin dito nga Biblia kakabsat nang nangruna iti paset iti New Testament ket mailasin tayo. Liklikan ta dagiti places dagiti nga hentil gapo iti panagkita da kadakwada. Ngem gaputan ng ngek daytoy ina daytoy nga damag na nga adda iti maysa nga agar-aramid iti solusyon iti dakkel nga problema. Daytoy anak ko nga niluganan ti demonyo. Awanin sa bali ti makatulong ti lakit dayjay nga Jesus nga mungtugada. Isu nga idi na damag nan nga umayen nga ada iti asidik iti lugar dan isud na pan nga inasikaso nga papanan. Isu ti ipalagip iti Apo kada tayo kakabsat nga datayo nga makaamoy kini Apo tayo nga Jesus
Masabot tayo met nga iwaragawag dahito nga naimbag nga damag. Masabot tayo met nga ikasaba dahito nga naimbag nga damag. Gapu ta adu dagiti hampay nga makaammo. Adu dagiti gagayem tayong hampay nga makaamuhan dapay nga nangeg iti naimbag nga damag ni Apo tayo nga Hesukristo. Ket masapul da nga dinggen nga kabsat. Adu dagiti problema nang imhanda nga ammo no kasunod ti pamayanda. Awan ti sabali nga muda nga pamuspusan et. Adu pa dagiti mangmangig tayo nga handa kaya tagyagin katuta handa mo ti karamigan lang. Yang makabsat na tayo nga makaammo ni Apo tayo Jesus. Masabot tayo mga gawaan nga ipakaammo dahil na tama. Nga no anyaman ti problema da at ni Apo Jesus nasisagana nga magtulong kadakwada akaslamit kada tayo idi adatakto ng problema tayo. Idi adati problema tayo ni Apo Jesus sisagana nga timulong kada tayo. Apay, gapu at ada iti nagi waragawag, ada iti nangi kasapa, ada iti nangi pakaammo, kada tayo, kiniapo, angkin din. Iso nga tayo kakabsat, masapol tayo nga ipakaammo, dahil kinaimbag ti Apo. We have to share the testimony. Iti kinaimbag na kada tayo kakabsat. Tanuhan tayo nga ipadamag, dahil ito'y naimbag nga damag. Aduda kay nga kawanti future na nakamati. Kaya kabsat, kaya tuwet niya palagi dahil na may imbag na damang. Masarakan di San Juan, Kapitulo 1, kuna nakit, idi ko nga na'y addan ti sao. Adda daytoy nga sao. Ket ti sao kadwa ti Dios. Ket ti sao Dios. Manipod idi ko nga na'y ti sao kadwa ti Dios. Kadwa ti Dios. Daytoy nga timid ko nga mangmangegyo itan kakabsat ket adda dituyen nimnurumwaren. Daytoy ti sao. Pinarswa ti Diyos iti iso amin babaen ken kuana babaen iti sao iso nga idi po nganay idi po imbaga ni Apo nga adda ko ti silaw ket nagparang ti silaw. Pinarswa ti Diyos dagiti iso amin babaen iti sao. Amen. Ket awan tinaparswa no saan agapu ken kuana. Pinarswa ti Diyos dagiti isu amin babae ken kuana kakabsat. Ti sao isu ti gubwayen ti biag ket daytoy a biag isu ti silaw dagiti tattao. Isu dagiti silaw ti tattao idi isu pay ti silaw dagiti tattao ita. Ket sino dayta nga silaw kakabsat? Ni Apo tayo Hesukristo. Versikulo 5 kuna nakit agranyag ti silaw iti singet ket di mabalinan ti singet nga it-depend. Hallelujah. Versikulo 10. Adda idin ti sao ditoy lubong pinarswa ti Dios ti lubong babaen ken kuana nupay kasta saan a binigbig ti lubong. Napan iti ili na ngem saan nga inawat dagiti kailyan na. Naglagipin tayo na yung mensahe tayo kapsat nga ni Apo Jesus dagiti Israel tas ti unang misyon na nga paki amon na dagiti niyang panadaman. Ngem aduda nga anya namati ken kuana. Versikulo 12. Ngem addamet dagiti imawat
ken namati ken kuana isud gapuna nga inikkan na ida iti kalintigan nga agbalin nga anak ti Dios. Kakabsat dagiti mawat ken namati ken ni Apo tayo Jesucristo inikkan na ida, inikkan na tayo met nga mamati ken kuana iti kalintigan nga agbalin nga anak ti Dios. Tayo nga mamati ken ni Apo tayo Jesus. Datayo nga mamati nga isunag iti sakripisyo na tibiyag na para kada tayo tapno masubot na tayo. Datayo nga mamati iti naimbang nga damag. Nga gapo iti kastalaunan nga panagayat ti Dios kada tayo amin. Halang nga dagiti Hudyo iti kada tayo amin nga kabsat. Hallelujah. Dagiti imawat ken namati kini Apo tayo kasi Kristo. Inkan na ida iti panakabalin ang kalingan ng Diyos. Sa andaan nagbalin nga anak ti Diyos kas iti gagangay apan nakipasngay ti tao ti Diyos ang mismo ti amada. Kakabsat datayo nga mamati kini Apo tayo sa Kristo ti Diyos ang mismo sunod iti amada. Hallelujah. 14 nagbalin at tao ti sao. Nagbalin at tao ti sao. Ken nakipagtaeng kada tayo, napnuan iti parabor ken kinapudno. Nakita mi ti dayag na, ti dayag nga inawat na kas kakaisuna nga anak ti Ama. Sino day kakabsa? Nga ato tayo sa Kristo. Amen. Sino day nga sao nga nagbalin na nasag kakabsa? Ni Apo tayo sa Kristo. Na babayan iti pamati tayo kang kuana. Inikan na tayo iti kalintigan nagbalin na ng Diyos. Isu na lang iti dalan. Isu nga iti bagbaganan nga siyak lang iti dalan. I am the way. Siyak ti kudno. I am the truth. Ken siyak ti biyag ng life. Amen. Kakabsat. Iti paborito nga versikulo tayo iti nga simbahan. Gapu iti kastaunay panagayat ti Diyos iti lubong iti na iti bugtong anak na tapos siya sino man ang mamati. Siya sino man ang mamati ken kuana. Saan amatay hindi kitagbiag nga nanayon. Hallelujah. Dahil ta tinimbag na damang kakabsan na Apo tayo sa Kristo. May kadlo nga may suro kada tayo sakit ti panagayat ti may sanga ina. Ti panagayat ti may sanga ina. Dahil ti nga ina nga dati anak ng analuganan ti demonyo. Mapanunutin tayo ka sa tagiti naramid na tapnulaing may bagan iti anak na. Napan kadagiti Hudyo. Dagiti Hudyo ang mga paganes kadakwada. Dagiti Hudyo nga kaslaaso ti panagkita da kadakwada. Ngayon daytoy panagayat iti nga ina iti anak na. It didn't matter. Apay tati amuna kit daytoy nga Jesus isulaing iti makapaksyan iti demonyo nga adda iti anak na. Hallelujah. Gaputan ng ngig na nga adda is ni Apo Jesus. Inakseptaran na daytoy nga aslapan na kaibabain tatnulaing agasan ti anak na. Kakabsat amok nga adu dagiti kakabsat tayo adu kayo ditoy nga kakabsat mi ti pamati nga dagiti anak tayo no dagdumaket adu dagiti ubrain da nga hantay nga pagayatan ngem ipakpakita tayo latta ti panagayat tayo kadakwada uray no araramidin dati nakababain kadagiti gagayem tayo.
Hallelujah. Ipakita tayo laing di panagayat tayo ng katotohanan. Thank you, Jesus. Iso nga, da kayo nga ina ita nga ditoy, pagyaman kami lang. Mother's love. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nagpakumbaba, papulaing, magasang ka. Amen. Kung tinuudi nga palagip ka ako kadatuyo ka sa sakit. Don't stop praying. Amen. Versikulo 23, kunang nakit, saan asinumbatan ni Jesus? Nagparintumeng iti sanguanan ti Apo, at dumawdawat iti tulong Apo tulungan nak, dahito yung anak ko kitiluganan ti demonyo. Apo tulungan nak. Ngayon, saan asinumbatan ni Apo tayo Jesus? Kakabsat, mano kada tayo itang arabii nga, no anaman, dagiti karkararag tayo. Hala nga nga may panggap, kadagiti anak tayo, kadagiti asawa tayo, kadagiti kagayan tayo, may karkararagan tayo, isudagit, no dumakit kaslahan na tayo natingtingin ti Apo. Kakabsat, haan tayo may sardeng ti agkararag. Kasla dahito yung nga babae, nga ina, gaputa amo na ti masapol, dahito yung nga anak na. Hana nga insardeng. Anay nga yung sardik ti agkararag. Hallelujah. Diyo kumaliwayan ti agkararag. Kaditi na sa suro ni San Pablo. Kaditi tagas delso na tradateso na magkaili. Diyo kumaliwayan ti agkararag. Kakabsat, in closing, ti kayat ko mga kangunaan nga ipalagip kadatayo amin. Ket may papan iti dayto nga naimbag na damay. Nga imbaga ti Apo nga dagiti tumamati ken kuana ket pinikanda iti pan nakabalin. Nga bigdigin mo nga anak ko sila iti Diyos. Dagitin tumamati kini Apo tayo Jesucristo. At agbalin ng anak ti Diyos. Hallelujah. Dahil talagang pamati tayo kini Apo tayo Jesus kakabsat. Kaya nung patyan tayo ito isuna, ika na tayo iti kalintigan na balin ng anak ti Diyos. Kakabsat, dito'y lubong itan. Dudwalain ti klase ti taon. Gaputi yung paay ni Apo Jesus ti biyagnan, dudwalain ti klase ti tao dito'y lubongin. Dagiti anak ti Diyos. Kansapay ko madagiti ito, agbalik na anak ti Diyos. Awanin sa bali. Amen. Kaya tipagmayatan na dahil ito yung paset iti Biblia kapsat. Kaya ipalagip ko mananti ko na versikulo 26. Ako na nga, saan nga rumbeng nga alaen ti kanen dagiti ubing sa ipurwak kadagiti aso. Idi kakabsat ket adadagiti anak ti Dios ken adadagiti aso. Awan dagiti anak ti Dios ken hanya anak ti Dios. Dagiti laing anak ti Dios ken dagiti aso. Ket dadin ko na nga saan arumbeng nga alaen ti kanen dagiti ubing. Kakabsat, datayo nga mamati kini Apo tayo Jesus, datayo nga dati kalintigan na nga nagbaling nga anak ti Diyos. Kapo di pamati tayo kinkuana,
Datayo dagiti anak ti Dios. Ket kakabsat, datayo ti ununaen ti Apo a paraburan. Apay gaputa datayo ti anak na. Datayo ti mamati ken kuana. No basahin tayo diti Biblia ket dati kong kunada nga dati ko insure ni Apo diti nga he blessed the just and the unjust. Ngayon kakabsat, unaen na nga paraburan dagiti anak na. Ken dagiti parabor ti anak na ket agserbi para ket dagiti anak na. Akasimbaga dagiti babae nga dayjay laing murkat, dayjay laing maregreg. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Kakabsat dati yung anak ti Diyos. Datayo ti unang mga bendisyon. Datayo nga mati kini Apo tayo Jesus. Datayo ti unang. Ket no daman kada tayo ti hapay nga mati ti Apo ita. Tagligipin tayo. Itinaudi nga isuro nga kada tayo kakabsat. Ket haan tayo nga agsadeng nga agkararag. Nga no anyaman ti kaya tayo nga maamuan, mabaen kini Apo Jesucristo mo. O anyaman dagiti manggig tayo itawin ng nanggig tayo idi nga may manggep ken kuana nga atay nga maawatan. Ituloy tayo nga ikararagan. Ituloy tayo. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. At huwag yaman ako nito na kabinitin mo. Kanya, yung usar mo dahil yung bibig ko nga nanisa o kadagiti nga nasantuan nga sa Apo ket dawatek men natulungan na kami amin Espiritu Santo. Isuro na kami kadagiti masapon nga aramiden mi. Kadagiti kayat mo nga aramiden mi Apo. Apo ta kayat mi nga sikat kag balin nga amami. Apo Jesus, kung palagid mo kada kami nga sikalahin ti makatulong kada kami. Ket agyaman kami ken ka Apo, agyaman kami ta kanayon ka nga sisagana nga tumulong kada kami. Ket Apo no adaman kadagiti kakabsat ko itang ada ditoy. Hampay nga makaamukin ka. When no agparparin kumenda iti sangwana mo Apo ket ipagarup daget hamo nga dingdingen isu da Apo sa giden dagiti puspuso da ipareknam kadakwada Apo iti panagayat mo ken kuada Apo. Ipalagip mo Apo. Nga basta launin ang panagayat mo kadakwada. At saan nagserve mo. Adati na panagayat mo kada kami Apo ket pagmanayon. Tapno sisisagana kami met nga mga waragawag adati nga ang pagmadaman mo Apo. Katawatik amin dagiti babaen itinapatid ng nagan mo Apo Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Kapsat dati inside ito marami. Agyaman natin ito ng